Tali, dènyèman, man pa achté an wob pou ou, mwen? Ka ou vé? Non, kouman, mi di pétèt ou oubliyé, wè. Kòk, an menm tan, kouman ou vé mi oubliyé, vi ke lé ra ou a fè mwen an afè? Té, moun-la, Nathalie, té, OK, pa mwen, ben, makiyé aou enpé, mété aou enpé sexy. Tali, gad kouman ou lé, té. Fè an afè, té. Kòk, alé, fèm out ki don. La konmèla mi pli bon pou ou? Man pa di sa, mwen, Nathalie, mé vwala, mi vé an fanm enpé sexy, ou konprann la, le sans mi di aou la? Non, mi konprann pa. Èsplik amwen byen, gwo kòk. Hein, ou vwa fanm doudoum. Ben, vwala. An stil kouman, an stil fanm kon doudoum, kwa. Ah, ben, falé di, gwo kòk. Ou a vi tousa latan nou la pèd, istè? Ben, Tali, ou konnet, ou, pa sa osi, mwen osi, sé té mi enpé jéné osi di aou sa, wa. Mé la, si ou di amwen ou byen pri, ben, mi kontan, fè amwen plézi, wa. Ben non, gwo kòk, fo pa èt jéné. Donk, an fanm kon doudoum ou vé? Wi, chéri, an kon doudoum mi vé, té. Donk, ou vé an fanm kon doudoum, hein? Ben, atann, mi rèvyen, gwo kòk. Té, Tali, mé koté pou fè, té? Gad lakaz kouman lé sal, manjé lé menm pa kui. Gad le tan vésèl, té. Ah, tousa latan la pou fè sa, té. Pa kont, misié gwo kòk, kalm aou, istè. Non, padon, misié gwo kòk, non. Padon, chéri, èskiz amwen. Ou té vé an fanm kon doudoum, man donn aou, istè, regard. Hein? Té vé pa an fanm kon doudoum, gwo kòk? Mwen té pou plézanté, té, arèt, souplé. Ou té vé chanjman, gwo kòk, non? Sé pa ou té vé le chanjman? Ben la, regard, hein. Hein? Regard le chanjman, gwo kòk. Paske san makiyaj la, mi plé pi ou. Donk, fo mi fè kon banna. Tali, Tali, lé bon, mi mandé aou padon, té, asé. Oh, padon? Ah non, gwo kòk, padon pi la. Ah ben non, gwo kòk, ou té vé mi té makiyé, mi té fè lé zong. Ben regard, hein, ou pé mèt mon ki déwò, ba mèt mon ki déwò, konsa pétèt sera bon. Oh, té, ben arèt enpé, té. Ah, té pa bon, ti lenj té byen répasé, out ti kaz té byen pwòp, vésèl té fè, manjé té kui. Ou té jéné di sa, gwo kòk, hein? Hein, mentnan, regard. La, mi ké pi touché ayen, mwen, la, gwo kòk, hein? Hein, vésèl, mi ké pi fè paske fo mi fè mwen bèl. Ah ben wi, kèl chans mwen nana, mwen. Kèl chans mwen nana. Si, gwo kòk, ou nora la chans, mon kaf, mon chéri, wi, ou nora la chans, ou nora menm chans ke doudoum. Mi sa kòk sou tèt, istè.